Welcome to our Learning Chinese video. Practice listening and speaking with basic vocabulary and phrases to boost your confidence. Let's start. Both 是 and jiào are commonly used in Chinese to introduce identity or names, but their usage differs. Usage of 是. 是 is primarily used to mean to be or to belong to a certain identity, quality, nationality, profession, etc. It connects a subject with a noun or noun phrase expressing a judgment or a relationship of belonging. Examples: 我是学生, I am a student, indicates identity. Usage of 叫. 叫 is primarily used to mean to be called or to be named. It's typically followed by a person's name or how someone is addressed. Examples: 我叫王明, my name is Wang Ming, or I am called Wang Ming, indicates one's own name. 你是谁？你是谁？ Who are you? 我是你的新同学。我是你的新同学。I am your new classmate. 你的朋友叫什么名字？你的朋友叫什么名字？ What is your friend's name? 他叫陈丽。他叫陈丽。Her name is Chenli. 这是你的书吗？这是你的书吗？ Is this your book? 不是，这是老师的书。不是，这是老师的书。No, this is a teacher's book. 他是医生还是老师？他是医生还是老师？ Is he a doctor or a teacher? 他是医生。他是医生。He is a doctor. 你的狗叫什么？你的狗叫什么？ What is your dog called? 他叫小黑。他叫小黑。It is called Little Black. 你是哪国人？你是哪国人？ Which country are you from? 我是日本人。我是日本人。I am Japanese. 他叫什么名字？他叫什么名字？ What is her name? 她叫张美。她叫张美。Her name is Zhang Mei. 这是你的手机吗？这是你的手机吗？ Is this your phone? 是的，这是我的手机。是的，这是我的手机。Yes, this is my phone.
他是你的哥哥吗？他是你的哥哥吗？ Is he your older brother? 不是，他是我的朋友。不是，他是我的朋友。No, he is my friend. 你的老师叫什么？你的老师叫什么？ What is your teacher's name? 我的老师叫李老师。我的老师叫李老师。My teacher's name is Teacher Lee. 你是学生吗？你是学生吗？ Are you a student? 是的，我是大学生。是的，我是大学生。Yes, I am a university student. 这只猫叫什么名字？这只猫叫什么名字？ What is this cat's name? 它叫小花。它叫小花。Its name is Xiaohua. 她是你的妹妹吗？她是你的妹妹吗？ Is she your younger sister? 是的，她是我的妹妹。是的，她是我的妹妹。Yes, she is my younger sister. 你是美国人还是加拿大人？你是美国人还是加拿大人？ Are you American or Canadian? 我是加拿大人。我是加拿大人。I am Canadian. 这是谁的笔？这是谁的笔？ Whose pen is this? 这是我的笔。这是我的笔。This is my pen. 你的弟弟叫什么名字？你的弟弟叫什么名字？ What is your younger brother's name? 他叫王强。他叫王强。His name is Wang Chang. 你是工程师吗？你是工程师吗？ Are you an engineer? 不是，我是学生。不是，我是学生。No, I am a student. 这是你的椅子吗？这是你的椅子吗？ Is this your chair? 不是，这是他的椅子。不是，这是他的椅子。No, this is her chair. 他叫李明吗？他叫李明吗？ Is his name Li Ming? 不，
他叫赵伟。不，他叫赵伟。No, his name is Jiao Wei. 你的爸爸是老师吗？你的爸爸是老师吗？ Is your father a teacher? 是的，他是老师。是的，他是老师。Yes, he is a teacher. 这是谁的杯子？这是谁的杯子？ Whose cup is this? 这是我的杯子。这是我的杯子。This is my cup. 他是你的同学吗？他是你的同学吗？ Is she your classmate? 不是，她是我的姐姐。不是，她是我的姐姐。No, she's my older sister. 你的朋友是哪国人？你的朋友是哪国人？ Which country is your friend from? 他是英国人。他是英国人。He is British. 这只狗是你的吗？这只狗是你的吗？ Is this dog yours? 是的，它是我的狗。是的，它是我的狗。Yes, it is my dog. 它叫什么名字？它叫什么名字？ What is his name? 它叫周杰。它叫周杰。His name is Zhou Jia. 你是韩国人吗？你是韩国人吗？ Are you Korean? 不，我是中国人。不，我是中国人。No, I am Chinese. 这是你的计算机吗？这是你的计算机吗？ Is this your computer? 不是，这是学校的计算机。不是，这是学校的计算机。No, this is the school's computer. 你的妹妹是学生吗？你的妹妹是学生吗？ Is your younger sister a student? 是的，他是学生。是的，他是学生。Yes, she is a student. 这只鸟叫什么？这只鸟叫什么？ What is this bird called? 他叫小黄。他叫小黄。It is called Little Yellow.
你是老师还是医生？你是老师还是医生？ Are you a teacher or a doctor? 我是医生。我是医生。 I am a doctor. 这是谁的桌子？这是谁的桌子？ Whose table is this? 这是我的桌子。这是我的桌子。 This is my table. 他们是你的朋友吗？他们是你的朋友吗？ Are they your friends? 是的，他们是我的朋友。是的，他们是我的朋友。 Yes, they are my friends. 你的姐姐叫什么？你的姐姐叫什么？ What is your older sister's name? 她叫刘芳。她叫刘芳。 Her name is Lu Fang. 你是澳洲人吗？你是澳洲人吗？ Are you Australian? 不，我是美国人。不，我是美国人。 No, I am American. 这是你的书包吗？这是你的书包吗？ Is this your backpack? 是的，这是我的书包。是的，这是我的书包。 Yes, this is my backpack.